faatalofa atu ma faafeiloai i le paia o le tatou atunuu i le maleifua mai i fanuga lelei ia o lenei foi aso fou. Manatu foi lea ua maea ona faalele lupe o le talalelei e ala i le tatou sauniga lotu o lenei taeao, pei ona tapena i ai ia le susuga i le Aoao Fesoasoani Fono Maitu Misiki o le Ekalesia EFKS i Sasina. Ia, ua tatou faalogologo foi i le feau o lenei taeao, ia, e taosoina ai pea lou soifua auauna ma lo tatou ola galulue, ia, a o agai atu mo le tagofia o feau o le aso. Tau ia ina ia alofagia e le Atua, ia, foai pea le mau e tele i le susuga i le Aoao Fesoasoani, aua le lagolagosua ai pea i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, e fiafia lava toe faatalofa atu, lea foi ua maseelua ma le susuga Pule, ia, aua foi le tatou talofa Samoa. Ia, malo le soifua maua nei taeao fou. Malo le uso Fata, malo le faamalosi. O le aso lenei lea e tele na fai ai tala foi. Aso 3 o Me. Aso 3 o Me. Lea e tele na fai ai, tatou feiloai ai le aso 3 o Me. Lea la ua tatou oo mai i ai. Tatou feiloai i le aso 3 o Me. Feai le aso 3 o Me. Ia, ae faatalofa atu le tatou talofa Samoa i le alafai mai o tama o le Ekalesia ma outou faletua. Ia faapea foi le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua ma outou faletua. Malo le alafai mai i lenei taeao fou. Viia le alofa o le Atua ua sopo mai foi le savaliga i lenei aso fou, faaopoopo i aso e tele o lo outou soifua ma so ma ola vaivai. Ia, aua foi ia tapenaga o feau ma galuega o lenei aso. Faatalofa atu, faatalofa foi i le loaloa o faauluuluga o Ekalesia eseese ma le aufaigaluega, ia, o lo o lualuagia le galuega a le Atua i so o se Ekalesia i totonu o si o tatou atunuu nei ma Samoa ma atunuu e mamao. Ia, faatalofa atu foi ia te outou. Malo lava le alafai mai, malo fai tatalo. Lea foi ua sopo mai le tatou faigamalaga, ia, e faagasolo ia lenei masina, masina lona 5. Ia. O le tatou savaliga. Ia, ua le toe mamao foi ae oo i le afa o lenei tausaga. E ui ai faafitauli pei ona feagai ma i tatou ma le faamai e le toe tanua i lalo, aafia ai tatou, ia, a o lo o tumau pea le alofa ma le agalelei o le Atua i lo outou soifua ma so ma ola vaivai. Faatalofa atu. Ia, e faatalofa foi i tapuaiga a Taitai o le tatou Malo, mai lava i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono o Sui Tofia, ia, ma lou faletua, ia, le tapuaiga a le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia, o le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Palemene, faapea foi le Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai Faamasino ma le Ofisa o le Faamasinoga, ia, matou te faatalofa atu. Manatu sa maua se malologa filemu i le po ua tali mavae atu, ia, lea ua alafai manuia lenei taeao fou, ia, viia le Atua. Faauluuluga o Matagaluega, Pisinisi Tumaoti, ia, aemaise foi o kamupani ma le loaloa o le tatou atunuu, o le a lava le tafa o lo o faapea ona e mafuta mai ai ma e galue mai ai, aua le tautuaina o le tatou atunuu, ia, malo le alafai mai, malo foi le soifua manuia i lenei taeao. Faatau a fetaui le faatalofa i le Fonousu a le atunuu. Ia. E aua pei o nei le toe e toe usu ai le fono. E ua fetaui ta faatalofa i le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia, o le Kapeneta, ia, o le Fofoga o le Fono ma le Sui Fofoga Fetalai. Ia. Ia faapea foi le Itu Agai. Ia. Taitai o le Itu Agai, Susuga Tuilaepa Malielegaoi Sailele, ia faapea ia le sui faipule o le Itu Agai. Faatalofa atu le tatou talofa Samoa i lenei taeao fou. Manaia tele oe, e afaina ai le iala, ia, ala loa. Ala loa i luga. Ala loa e fai mai se ti a le toeaina ma le lomatua. Ia o lea foi ua savalivali e ta le 7. Talofa atu le tatou talofa Samoa ia outou. Faafetai mo tapuaiga tama ma tina ma le matua malolo, ia, o lo o manuia ai pea feau ma galuega, e le gata i tama fanau i Samoa nei faapea foi i latou o lo o alaala i so o se mea o lenei lalolagi. E au ai ai le tapuaiga a le aumatutua ia ma le tatalo a le aufaigaluega. Faatalofa atu ia te outou lenei taeao fou. Ia, e le mafai foi ona faagaloina le tapuaiga susuga i le toeaina ma le faletua, ia aemaise foi o le aufaigaluega galulue ma o latou faletua, ia, i le pulega Gagaifomauga i le motu tele i Salafai, ia, o lo o feagai ma tatou faigalotu i lenei foi vaiaso. Ia, faapea foi le tapuaiga a tama o le Matagaluega, ia, ma o latou faletua, aemaise foi o le aufaigaluega, ia, ma le Matagaluega a le Itu o Tane. Matou te faatalofa atu, faafeiloai atu, ia, aemaise foi, ia, o le au tautua, ia, i susuga i aoao, afioga i tiakono ma le paia o Ekalesia taitasi. Malo, malo le alafai mai, ia, i lenei foi taeao fou. Faatape ua ono mea foi na ta faatalofa i le tapuaiga a le susuga i le faafeagaiga ia Too ma le faletua. Ia. Ia o le faiva le susuga i le aoao, ia, aua le tatou tapuaiga i lenei taeao. Faatalofa foi i le aoaotetele o le Ekalesia ma le tatou afioaga i Sasina. Ia, o le tatou tapuaiga i lenei taeao. Faatalofa atu, atonu ua ala mai. Ia, foi manuia le ala mai i lena itu o le tatou atunuu. Ia, viia le alofa o le Atua. Malo lava le soifua manuia. Faatalofa i le lagolago autu o le tatou polokalame, ia, o lo o faapea lava ona ofo mai ma fesoasoani mai, ua mafai ona faatino ai lenei faamoemoe e ala i le tuuina atu o le Talofa Samoa i lou maota ma lou laoa i taeao taitasi, ia, ona o le lagolago a le Uncle Johnny. Faatalofa atu ai, ia, i le pule ma le pulega, ia, aemaise foi o le aufaigaluega. Uma, atonu o faapena foi le vaega o lo o e alafai mai ai i lenei taeao fou. Ia manatu o le molimauina lea o le alofa ma le agalelei o le Atua, po o fea lava i ai e alafai mai ai, ia e faaauau pea lona tausi ma lona agalelei i lo outou soifua ma so matou ola. Ia foi o le Matagaluega o Leoleo, ia o lo o feagai foi latou ma sasa o le tatou vavao i magaala o le talafatai nei o Apia. Ia e le misi lava le usu mai le taeao la e i ai nai taavale la e La e tutū. La e tutū taofi e le aufaigaluega. Ia e ui lava i le taulogologo ma ia e i ai lava le auvaega le a. Pe le iloa po o le a le mea e tatala i le taimi lena i le taeao. Po o le a se... Foi lea ta te sau lava ita aua e le misi lava ni taavale. Ta te sau lava la e taofi, pei foi o ananei. Sau foi ananei, ia o la foi ua kiu taavale. Lea ta te sau ai ma ota mafaufau, po o le a le mea lea e usupo ai tagata. Ia aua te pei lava ona faailoa, ia, o le mea pito i taua lava usupo. Ae fai atu ai foi, taulogo taulogo lava, e ese lava. Ae soia ia, tau foi ma se aufaigaluega. Ou te lagona e au mai lava i le taeao le mea lea o le feoai aua e tea lava le 11, tea le 12, tea le 1, a o la e feoai lava taavale. I le po. I le po. Nai vaega mo le... Ia ae faatalofa atu ai foi i le alafai mai a le aufaigaluega. Ia, e le faigofie galuega o lo o feagai ma i latou. A ua ta le itula e 7, faatalofa i le Ofisa o le Tau, faafetai i le tapenaina o le tala o le tau. Lea ua tapena mai, ia, aua foi le fofogaina atu mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, faatalofa atu ai i le aufaigaluega, le Pulega ma le aufaigaluega a le Ofisa o le Tau i Mulinuu, o le tapenaina o le tala o le tau lea ua tuuina mai mo tatou. Faamatalaga uiga louloua o le tau numera 14 CW. 14 mo ogasami o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e ta o le 5 i le taeao o le aso lenei, aso Lua, aso 3 o Me 2022. Faamalosia fautuaga mo ogasami. Faamalosia fautuaga mo ogasami. O le peau mama o le ea i saute o le atu Niue, o lo o afua mai ai galu ma auma e 2 i le 2.5 mita le maualuluga, o lo o matauina le aafia ai pea o ogasami o le atunuu. O lea peau mama o le ea o le a faasolo ma agai mamao ese atu i Saute, Saute Sasae, ese atu i Saute Sasae i le po a nanei, ma e ono faaitiitia ai foi ma le maualuluga o galu ma auma. O lea e alagatatau ai pea faamalosia o fautuaga mo ogasami mo le isi 12 itula. O le a mataitu pea tulaga o galu ma auma, ia, pe ogatasi ma le vaai mamao o le a i ai nei, ona tuuina atu lea o se isi faamatalaga talafeagai. Aafiaga mo ogasami o le atunuu e aave tatafe au sousou le sami. O le isi faamatalaga uiga loulou a le tau, ia, e fai ona maua po o le ta o le 5 i le afiafi nei. O le tala o le tau mo le atu Samoa, faamauina foi i le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e 4:30 i le taeao nei, aso Lua lenei, aso 3 o Me 2022. O uiga o le tau, o au susū o savili o le vai Toelau, savili mai Matu i Sasae agai i le La'i Toelau, o savili mai Matu i Sisifo, o lo o ufitia ai pea Samoa, ma e ono aafia ai le atunuu i ao ma Naitimu i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu i le aso, auaoa i nisi o taimi, ia ma Naitimu e toulu vavasolo ai, faapea nai uila ma faititili e ono i ai. Mo Savaii, e auaoa i nisi o taimi ma Naitimu e toulu vavasolo ai, faapea nai uila ma faititili e ono i ai. O le 4:11 i le taeao nei, ia, e mafai ona maua ai se isi faaopoopoga o le tala o le tau mo i tatou. O le tala o le gataifale, faamauina foi i le 4:30 i le taeao nei, aso Lua lenei, aso 3 o Me 2022, seia faagata mai le vaeluaga o le po a nanei. O uiga o le tau, o au o savili o le vai Toelau, savili mai Matu i Sasae agai i le La'i Toelau, savili mai Matu i Sisifo, o lo o aafia ai ogasami uma o Samoa. Fautuaga mo ogasami o lo o faamalosia pea mo ogasami uma o Samoa, ogasami uma o le atunuu. Vaaiga a le gataifale i Matu, e agi savili o le vai Toelau, savili mai Matu i Sasae, 20 i 30 kilomita i le itula, ae feoloolo ma le lautasi i nisi o taimi, o galu ma auma e 2 i le 2.2 mita ma faasolo ina faaitiitia. O le vaaiga mo le gataifale i Saute, e agi savili o le vai Toelau, savili mai Matu i Sasae agai i le La'i Toelau, savili mai Matu i Sisifo agai i le 20 i le 30 kilomita i le itula, faasolo ina le lautasi i nisi o taimi, o galu ma auma 2 i le 2.5 mita ma faasolo ina faaitiitia. Ia, o le vaaiga lea i le tala i le gataifale, o le tala o le tau, ma le tala o le ma tala o faamatalaga uiga loulou a le tau, ia ua tuuina mai mo le fofogaina o si o tatou atunuu. Faafetai i le Ofisa o le Vaai Tau, ia faafetai ma le faatalofa i le kamupani a le Motoga, ia ona o le lagolago mai i le tuuina atu o le tatou tala o le tau. Malo faafetai, manatu ia, o lena ua faafofoga le tatou atunuu, tolaulauina o le tala o le tau. E fua i ai au feau ma galuega, ia o le a faapea ona tapenapena i ai le aso. Amata atu nei i le taeao, ia seia paia le afiafi a nanei. O le tulaga o lo o i ai nai fautuaga, ia o fautuaga mo ogasami o le tatou atunuu, ogasami uma lava o Samoa o lo o i ai le fautuaga lea. Ia e lelei pea ona taatia atu i ou tafa ina ia malupuipuia pea i tatou. Ia afai lava foi e le o saogalemu le agai i le sami i le aso, ia faamalolo mo taeao. Fai se malologa i le aso 3 o Me. Aso 3 o Me. Ioe, fai se malologa lelei, ia toe afua lea i le aso a taeao, ia toe agai foi laia lea i tai i le sami. O le manaia fata o lea e fai mai e faaitiitia e le isi 12 itula. A, lona uiga e le iloa pe te i ua sii lou vaa gagei. Ia. Pe alu se faiva nanei i le po. I, aua lea ua fia, lea ua, lea ua tea le 7. E ta ifo le 7 nanei ua 12 itula. Ioe. A, lona uiga e ta le 10 ia e fua i le tai ua tatau ona sii le vaa. Ioe. Ia afai la na e te malolo loa i le taimi lenei, ia toe faaauau pea. A. Faaauau. Ia maua lava le malosi e alu ai e fai le faiva nanei i le afiafi. Ua lava foi lava lena fai atu fai atu se iloa ke malolo ke atu fagota nanei. Faalavelave o lea e vaai le tala o le tau e sii le faiva nanei. Ia o nai tala na o le tau mo le atu Samoa i le gataifale. E foliga mai e lagi lelei le tau i le aso. A, e i ai nai timu ia e toulu vava, ia ae foliga mai e lagi lelei tau o lenei aso. Ia po o fea foi e agai i ai si o tatou atunuu, ia malo lava le galulue, malo le onosai, ia ae fua ane lau galue i le tala o le tau. Ia. Pe te agai i le i lau faatoaga, ia faapea foi le toatele o i latou e galulue, galulue i galuega a le Malo, tumaoti, pisinisi. Ia. Ia, ma vaega uma faapena, ia, o le saogalemu lava le taulogo o le tatou talofa Samoa. Tautuana, tautuana, tautuana lou saogalemu, ia, i lou agai mai. Ia faapea foi o lea ua i luga o le auala i lenei taeao, ia, faatalofa atu i le au ave taavale. Se i tautuana le aveina o lou sa, pe te aveina le pasi po o le taxi, lau pasese. Ia, nai vaega na. E isi ananafi lava fata i le afiafi vili mai si e isi mafine lea na vili mai i lau telefoni ma faitio mai i le mea lea o le ave taavale laitiiti i lau pasese ae pule lava ia i lana alu i luga o le aualatele. Ananafi lava i le afiafi ua tea le 5. Ia, e faigata tele na fai se tala ae e taua foi le faamanatu mai e si tinã lea. I le au avetaavale la, e le aofia matagi i le tala, a. Ae a faapea foi lele ua le maua sau pasese, i lou lava manatu, sefe lelei le kiso, a. Penisini, e leai se taavale laitiiti e kiso. Penisini. Sefe lelei le penisini, ae le o lou alu e fi, a foi, foi lele Taamilo. Faafitauli i luga o le aualatele aua e i ai nai tagata la e feoai e fai latou feau tatau i lena taimi. Fetaui lelei. Ia, manaia, manaia le fautuaga. Ua i ai lava isi, nai isi avetaavale. Ia, manatua foi o lea ua i ai ia stand e tu ai, e tu ai taavale. Ia, afai la e leai sau pasese, ia tatau ona e toe foi i o i le stand e te tu ai. A o le mea foi lele o lou sau e sailiili pasese solo i le taulaga, ia, e sao ai oe e le aofia matagi, ia ae fau faatuaga pea. E tasi lena mea e poloka ai le auala. Ia, mo i latou o lo o agai mai mo faatauga, ia ma tulaga faapena. O si tinã lea e i ai lana feau tatau sa naunau atu i ai i le si tagata i le aiga o la e ua le malosi. Ia o lea la e naunau atu si tinã lea, ae fai mai e alu atu e lua taavale laiti muamua atu lava i luma o ia, ae foliga mai la e faalili e le taxi la i luma le taxi la i tua. O lea foi e tau migoigoi atu le taavale lea i tua, ae la foi e Ae sese le mea la e fai i ai. Sese. E le o luga la o le auala. Pei lava e faapena se tala, ia tautuana ma tatou avetaavale, e ai, aua le taaalo i luga o le aualatele leaga la e i ai isi tagata. Manaia le auala la e i o i le tou fale, e taaalo lelei ai, le alu i tua o le tou fale. E alu e faalemu ai lau taavale, ia ae tuu i luga o le aualatele, ona e i ai nai tagata na e oo lava i le afiafi la e i ai latou feau tatau la e feoai ai. Ia ae faalavelavea ai ia le ia le ou fai atu si tinã lea, fai vili se leoleo. A fai mai solia e vili atu foi. Ia ae malo lava le onosai. O le uiga o le tala, ia tatou ai faapena. A e tau ane foi faapena se taavale, ia onosai, onosai. Aua ne i faoa i le ta lou finagalo ma lou loto, ia ae onosai, faifaimalie pea faatoatoa lou mafaufau, ae aua le vave le ika. Aua leaga o le ika le mea e oso. Ia faapea le gaugau e fia alu i o i le mea lea e gaugau i ai, ae alu atu ae pugipugi i luga o le aualatele. Lona uiga e uiga fai le finauga ma tupu ai se isi mea, ae onosai foi le tatou atunuu i luga o aualatetele, ia ua lava a ni faaee faalua le pu o le taavale, ia ua lava a le tau atu ai. Ioe. Tulaga la i ai, ia e pei ona fai atu le tala, ia ua afe atu foi, ia o le taumafai lava e tausi le tatou saogalemu i luga o le aualatele, ua i ai ia le saoasaoa faatapulaa o le tatou aualatele. Ia fua ai foi i ai le saoasaoa o lou sa, tautuana foi le mamao o le va o oe ma le isi taavale la i luma. Vaega faapena, ia, e mulimuli ai, aua le tipi ia tailua, taitolu taavale. Ia. A fuafua ane lava, ia fuafua le saoasaoa o lau taavale i le pio o le aualatele, ia ma vaega uma faapena. Vaai ane le mamalu o le atunuu na i tafatafaala, la e savalia tafaala, ia faaeteete ne i te i foi ua aafia se isi. O le manaia o le tatou feagai ma le Koviti i le taimi lenei, aua seasea toe i ai se faalavelave. Ī, sao lelei lava. O fai sina umi e le i toe maua se faalavelave. Ia, ou te le iloa po o le mea o le vavao, ia po o nisi tulaga, ia ae taulogo pea le tatou polokalame i vaega na. Faapea na i ai le uta o lau taavale, ia silasila ane i ai ina ia mau lelei le uta. Ia e te ua oo i o i le uafu po o fea na e te agai i ai, ia ae faaletonu. Ia ona i ai lea o nisi tulaga tuai ai le maua le vaa. Ia faapea e agai mai foi i le maketi, ia vaai le uta talo ma le uta popo, ia ma vaega uma faapena o le fafie. Ia uta lelei i luga o le taavale i se tulaga saogalemu, ia ne i te i ua aafia i luga o le aualatele. Ia faapea foi lea agai e ave le sii i le maliu, ia nonofo lelei i lalo ma le taavale. O tatou lava ia e tatou lava ia e tatou te fai faalavelave, o le mea mautinoa la e i ai tagata la e tapena le faalavelave. Ia ae le avea foi tapenaga o le faalavelave e soli ai le Tulafono, ae tautuana mo tatou. Faataatia lelei i lalo ia le fusi eakoga, ia ae o le pusa apa, mea na, ia sefe lelei ai tatou, ia ae nonofo lelei i lalo ne i aafia se isi i le tapenaina o vaega. Ia o nai mea na mo lenei aso, ae po o fea lava e agai i ai, vaai se faguvai. Ia. Ia, mea tausami e tama ma tina i lenei taeao e inu ai le fualaau. Vaai faalelei le au faanofoesea, fai ma tuitui potu. Ia. Fai ma tuitui ia le auvaega la e faanofoesea ne i te i ua le tuituia ma e tatau lava ona i ai se isi i luma e a valaau mai le vaega lena se ipuvai po o le a se mea ae leai se isi. Ia. Taua, manaia. Tatau lava ona i ai nisi. Fesootaiga foi lele ina ia fai pea ma asiasi i ai e vaavaai. Ia, aua e i ai le isi taimi foi lele e galo ai. Ia, ituaiga mea na e tutupu ai foi ma faalavelave. Aua e le masani ona tatou nonofo ma ni tagata faanofoesea. E galo, te i ua galo, o la ua galo atu lava i le potu alii e le siakia. A le oo lava i le taimi e aumai le taumafataga faatoa manatua lea i le taimi lena. Ae lelei pea ma faailoa pea i ai i taimi uma. E manaia foi lena. Leaga foi le isi aoga o lau telefoni. Na le uma lava vili totonu potu. Text. Text. Ah my. E se mea o manaomia. Ioe. E se mea o manaomia i totonu. Ia, manaia. Ia, tautuana ai foi nai vaega o lo o faanofoesea, ia, mo le silafia. Faaeteete foi tatou o lo o tausia ia le au faanofoesea, ia ne i te i ua aafia tatou i le faamai. O le Koviti lava ia, o le talifofoga, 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 ia, o le vailaau e tatafi ai aao, ia pe tatafi foi aao i taimi uma. Faaeteete mo vaega foi ia e pai ai ou aao. Ia. Tusa ua tatau ona e faaeteete ai i vaega foi ia e pai ai ou aao, ia ona e mafai ona aafia ai oe i le faamai, aemaise lava pe a e sau i nofoaga faitele. A, nofoaga faitele lea e tele tagata, ia, e manatua a e sau, a faapea e te sau i le ofisa o le Malo, ia pe fia sefulu le tagata lea na muamua atu ia oe, le sau lava tatala le faitotoa, tatala le faitotoa. A, ia ae foi lele mafaufau loloto i ai i vaega ia e pai ai ou aao, ina ia mafai ona puipuia oe. Aoga foi lena o lau tamai fagu foi lea e taulogo atu ai le tatou polokalame, ia pe a faapea e te agai mai, ia, o le au a le faitotoa a faapea e fia sefulu tagata e ui ai, Ia. Ia e uma ana tatala le faitotoa, ia faapasi i lou aao, ia milimili lava lea ma faatalitali le mataupu. Faigofie. Ia nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu ia le tulaga o nei le toe sui ai foi le sa o tatou. O nanei le faamamalu ai. Nanei le vaeluaga o le po ananei. Amata atu ai foi mo le isi 2 vaiaso. Ia ae pei lava la ua matala. Ua i ai lava nai mea la ua toe matalatala lava. Ua 15 minute e tea ai le itula e 7. Ia, manatu ua oo i le taimi o le tatou faamalositino le ola. Faatalofa atu i le susuga i le Afioga ia Toleafoa ma le tatou falekoleni Vaivase-tai i le tatou po faamanatu o le faamalositino le ola. Taumafa paleni, o le tino paleni, tino momosi, ia, soifua umi. O le faamalositino le ola, faaopoopoga lenei o le tatou faamanatu ma le polokalame o le faamalositino le ola. O le faamalositino nei le tou tagai mai ai, ia o le tino lea o le tagata o autafa o lou manava ma ae ke faavevela muamua la i nuu tua i tua le le maua ni i'a mea, ia e faaaoga lau amo po lau stick le e te lauga ai, ia e faavevela ai lou tino. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ia alu i luga, tasi, lua, tolu, fa, lima, ia toe kamilo tasi, tasi, lua, tolu, fa, lima, ia toe alu, tasi, lua, tolu, fa, lima, ia alu agai luma, tasi, lua, tolu, fa, lima, ia. Ia lea la ua tusa lea ua mafagafaga lea ua ready lou tino. A lea la la faavevela ua vae faataule. Ia manatua o tua e leai se tatou uila. Ae faapea ona i ai se sitepu i lou fale pe tasi lua sitepu, ia na e savalivali ai foi la i luga. Ia mafai lava la ona faaaoga lau tootoo pe a faapea na e te le o malosi lelei, ia na e savali ai loa la e tasi, tasi, lua, tolu, fa, lima. Kaunga e koma laitiiti pe 20 30 sekone e recover ai lau manava, aua a le recover lau manava e ke pe te tisi pe ke pe pe ke whango pe kau e le palengi lau soia. 30 sekone ke manava lelei ai a koe seki loa lau exercise. Faamalositino o le ola. O meaai palegi ma le mamafa o lou tino, ola malosi, ola umi. Ia, toe taliu mai le tatou polokalame, ia, ona se faamanatu, ia, ma se taulogologo o le faamalositino o le ola, ia, ona galulue ai ma le susuga ia Toleafoa, ia, o le tatou falekoleni o le HIMS Fitness Centre i Vaivase-tai. Ia, manaia nei faamalositino faigofie o lenei taeao. Aia. Aia leai se mea siisii e faaaoga, ia, ifo lau amo foi lea sa faaaoga e, a, la e sili i tua i le umukuka. Ia, mai falo lelei ai ou tauau. Fai uma ai lava tulaga faapena, ia ae te le i agai foi lele e siisii nai mea mamafa foi ia tai pei o taulua popo ma mea faapena. A. Manaia foi, ae ou te lagona e a faifai ai lava faapela pe ia foliga mai a fai nei, fai taeao. Io. A, fai talaatu taeao. E uma lelei lava le E uma vaiaso, le vaiaso manaia. la e faifai. Io. Ia manaia foi le faamanatu, e lagona taua le faamanatu o le tatou polokalame faamalositino le ola i lenei taeao, ia mo i latou ua foi lea matutua, mo i latou foi e faatutugata, a, ia e migoigoi lemu ae le soona faia. A. Faa le tulaga lea pei ona ta maimoa i ai le tulaga pei ona tuuina mai e Toleafoa, la e faaaoga mea foi ia o aso ia, tai pei o le amo, a. Lea la ua e saunoa i le fai lenei vaiaso. Ae le iloa pe oo atu i le vaiaso lea faapea, sisili lou alu i o i le gym. A, le toe faia loa i le fale. Ia, ae amata loa ona faaosofia le manao foi lele faifai pea ma fai pea ma fai pea. A, taua tele. E ala la ona le faia o le le amata. A. E ala la ona le faia o le le faia. Ae se o le koiga foi lele, fai loa. A. Fai loa. Fai loa. Fai loa. A o le sina faamanatu lea o le tatou polokalame, ia, e tatau lava ona i ai se taimi o le aso, Ia. Ia, e fai ai sina faamalositino. Manatu foi o le feau taua a Toleafoa, e tatau le sau i le fale koleni. A. Fai lava i le fale. Fai lava i le fale lau faamalositino, ia e te savalivali, ia pe, ia faapea o oe e te nofo i le fogafalelua, a, ae lea ua i lalo ae nonofo tamaiti i luga. Ua fai sina umi te le i toe pea le sikepu, a. Ioe. Ia, ae le iloa pe amata i le tai 3 nei, a. Ia. 3 le vaiaso lenei, 4 le vaiaso fou. E uma ifo ua oo i luga. A. Ioe. Alu i luga, sau i lalo, alu i luga, sau i lalo. Aua ne i gaugau tele ia vave oo i luga. Aua. A. Faifai malie atu lava i sitepu na e 4 pe 5. Ia a alu atu foi lava ua le aulia le 5, ia toe sau i le 4. E alu alu lava, a. Alu lava pai. E oo lava i luga i se taimi po o se 2 vaiaso, po o le 2 ma le afa vaiaso, a. Ia ona fai lava lea o faifaipea ma fai pea i aso uma. Ou te lagona o le isi, o le isi a foi, o le isi faamamafa lena o le faamanatu, a, o le fai aso uma. Fai laitiiti, a, Ioe. Ae fai aso uma. Ae leaga e pei o isi tama foi le latou atu ma soli, faigofie tele nei mea, a, fai, ae 3 aso ae le toe faia. Ioe. A, ae le fai mai, soli, se faigofie o nei mea, soli. Na o le 3 lava nei fasikepe. A. A la ua le toe faia a fai mai leaga la ua pisi. A, la ua pisi. Ia. E i ai lava le taimi. Ia. Lava sina 15, 20 minute. 30 minute. Ia ua lava lena faaafu o le aso. A. E oo atu i le isi masina, le iloa po ua itula. Ia. Ia, ae tautua na foi la, koleni, ia ma tausami meaai paleni. A, tausami meaai paleni, ia e puipuia ai foi tatou mai le tele o faamai o lo o pisi mai. Fesoasoani tele le tatou faamanatu i le aafiaga o tatou i le Koviti. Matauina, ia, e i ai nisi ua aafia ma toe faafoisia le malosi, ae molimauina e malosi le tino, ona o lea e fai le faamalositino. O nai vaega ia mo le, ia, o le tatou polokalame lea, o le faaopoopoga lea o le tatou polokalame, o le faamalositino o le ola, ia, o le meaai paleni, o le tino paleni, tino momosi, soifua umi, o le faamalositino o le ola. Faafetai i le Susuga ia Toleafoa, faatalofa atu, ia, mo le fesoasoani mai i le tatou faamanatu taua, ia, aua ua tele lava mea e, a, ia lipoti mai le falemai. Ia. Ia, ona o le tele o le gasegase la ua i ai. Pei lava o lea na, se, ananafi, a, lea na i ai le tusitusiga, ia, o se auala e, foi lele, e toe fetuunai ai ia le tatou ala o le health system, a, ina ia mafai ona ona tatou feagai ma le foia o le faafitauli foi lea o le chronic, chronic illness, po o faamai foi lele o le manava, mai o le manava. Ia. A, lea e lavea ai le sela, ia, fatugao ma vaega faapena. Ia, atonu i le taua tatou faamaite lea, ia, mo nai vaega taua na la ua tapena mai e le Ofisa o le Soifua Maloloina, ia, mo le mafai ona faatinaia le alu i luga o le televave o le fuainumera o gasegase na o lea e lavea ai le tatou atunuu. Ia, o nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, leaga foi e le na o le vaega lea i le fale faatoa. Ae fai foi i le ofisa e, na i ai tamai fasikepo o le ofisa e, a. Fai ai le exercise. Savalivali ai e fai ma savali, savali ai, ia. Sau foi lea i le fale ma, a, nai vaega faapena. Tasi le aso e ke alu ai i le lifi. Tasi le aso e te savali ai. Ia a faapea la e 2 aso o le vaiaso e te savali ai i le step agai i luga. Ia o le isi 2 ia e te alu i le lifi. Ia pe te alu, pe te savali i luga i le taeao, ia e sau le lifi i lalo. Ia, taua uma lava nai mea faapena e fua agai i lou taimi. Manaia. O le a fai se tatou malologa, e toe foi mai. Ia faaauau lea o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ae tatou toe faatalofa atu. tatau. Taitaiina tatou i se tatalo i lenei taeao. E Tama agalelei, yes Lord. O oe o lo matou ola. O te tangi ia te oe lou tamai Lou fesoasoani mautu Le faamoemoe mo Samoa e Lavea i lou atunuu Lona ola ia e umau Mai ona taitai ma le lautele Nai au auauna o lo nofo tatalo Ma le loto tele Ua misi ia oe. Ua misi ia oe. Ua misi ia oe. Misi ia oe. E i ai foi matua tausi ma uta malawa Tu'i mai o le tapuaiga A o au mau ai nei atunuu Feagai ai ma galuega O te tatalo pea i aso uma E fafua loa pea lou soifua I ai le faamalologa a le Atua Nai ou matua Ua misi ia oe Ua ou misi ia oe Ua misi ia oe A ou manatu i lau tausiga na fai ua ou maua le Ua misi ia oe Misi ia oe. Le mafai na faagaloina oe lau pele Lou alofa moi tauatele Tautuana o lo tau tofi Lumanai ma le faamaoni Tulai ia ma faamalosi O tamai olive e vagavaga ia o le la o ai Lau manu i lea e sau mai le Ua misi ia oe Ua ou misi ia oe Ua misi ia oe A ou manatu i lau tausiga na fai ua ou maua le Ua misi ia oe Misi ia oe. Na uku ua lo'u aiga o mo sailiili manuia Mo se lumanaʻi a lelei auā o faiva o lo'u tapuaia I le ao ma le poga o lo'u nofo ma le mafatia I lo'u misia o oulua matua i la'u talosaga molia Le mafai ona faagalo oe la'u Samoa Po o fea o ke alu ai o ke uʻumau i lou igoa O ke lepalea nei gaoia pe o ke ula nei mokusia Pe fai masei ke ua lelea o oe kumau. Ua misi ia oe O te loto na ia e iloa Ua leai o se Ua misi ia oe Lou alofa ma lou alofa pe ese ai o le po Ua misi ia oe O le nuu le ia oe Misi ia oe i lou agaga Lou aiga ia faamalolosi le tasavaliga lau Misi ia oe Misi ia oe Misi ia oe. Ua misi ia oe Misi ia oe. Ia, nai faafiafiaga e faanofo malie ai foi lenei vaitaimi, lenei vaega o le taeao. E toe faatalofa atu le tatou Talofa Samoa le alafai mai, po o fea lava o maua mai le tatou polokalame i lenei taeao, Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia ma toe faatalofa atu le alafai mai i lenei taeao fou. Ua 6 minute tea ai le afa o le 7 i inei i le tatou ofisa autu. Ia, malo lava le alafai. Po o fea foi o e maua mai le tatou faasalalauga, ae po o le a le taimi o le aso, na ua i ina i le vaega o le lalolagi na e te mafuta mai ai, ia, malo lava le soifua manuia. A faapea o lea ua aga e fai vaiaiga o le aoauli, ia, o le taumafa paleni, Taumafa paleni. Vaai se lanisi, lagisi manaia o le aoauli. Ia, faapea foi lea ua e aga i le afiafi i le vaega o lo o e mafuta mai ai, ia vaai sina dinner manaia. Ioe. Fai mea o fualaau aina. Kama faapena. Mo le soifua maloloina lelei. Mo le soifua maloloina lelei. Ia nai vaega ia fesootai ma le tatou faamalositino le ola lea na fai atu nei. Ia, sao lelei lava. Ia atonu e le o maua mai se tatou foi lea o le talalata mai o le faamai. Ia. Ia, pau le talalata mai atonu o maua foi i le atunuu, ia o le tulaga o nai suiga lea ua i ai le tatou, nai suiga po ua faamatua suiga, a. Nai suiga ma suiga ua o lea ua faapea ona tuuina mai e le Malo, aua foi le, o lea e tatou te i ai i le laasaga lona lua, a. Sao lelei. Ia, po o le level 2, ia, o le tulaga lena o le lanu moli. O le pei lava le tulaga faapea lea e maua, ia, ua toe tuu mai le isi lua vaiaso e amata atu i le vaeluaga o le po a nanei. Ia. A, lona uiga e amata atu i le vaeluaga a nanei o le aso 4 lena o Me. Ia, e faagata i le isi vaeluaga o le aso 2, aso 17. Lua vaiaso. Lua vaiaso. Ia, o nai tulaga na ua i ai, ia, pei lava o lea ua see atu le talaina o pisinisi mai le 8 i le 10. 8 i le 10. O le aso Gafua i le aso Toonai. A o le aso Sa o le 12 i le 10 i le po. Ia. 12 i le aoauli i le 10 i le po. A o le 11 la lea ua amata ona tapuni ai tatou, le vavao. Ia. Le sai le 10. Le sai le 10, ia e tapuni le faleoloa i le 8. Ia. Ia, lea ua see mai le tapuniina o le faleoloa mai le itula e 8 i le itula e 10, ia ae see le tatou vavao i le itula e 11. Lona uiga, o le tatou vavao lea ua amata mai le 11 i le 6 i le taeao. Ia. Sina tulaga la i ai. Ia nisi vaega, ia lea ua tatala ia faapotopotoga foi ia. Ia. Ae ia tausi pea le va o le vailaau foi lea mo ou aao, ia ma fai lau talifofoga. Lea ua tatala ia nai vaega na. O le popolega, tatou Samoa matuai galo lava mea ia pe a oo i le taimi e potopoto ai. Ia. Ua galo lava. Na ona potopoto lava, leai ma se tausiga o se va. A o nai vaega na, lea foi e le o, i lau ia faalogo i le malelega a le Tamaitai Palemia, ia o lea ua faaata e tala aoga i lenei masina. Ia ae manatu ua ou taoto i le Matagaluega o Aoga ia mo se faiga talafeagai ma se aso. Ae pei lava o lea e tau faalogo lenei lava masina o lo o silasila i ai mo le talaiga o aoga. NUS, tatou Iunivesite, pei lava le iloa pe i ua tatala. Ia le NUS. O lou popolega Fata i le mea lea leaga o le o le o le o le va ia o tausaga ia e le maualuga lava numera le maua e le faamai i lipoti ia e aumai. Ia. O le fanau lea i i le NUS, o le va o le 19 i le 25. 25. I o lena a? Ia. O le 15. 15. I le 25 tausaga. O le va lena e ese le maualuga o le aafia o le faamai. Ia ae lea na pei ona maua ia, ua mananao le tatou Iunivesite e fai se faiga ona o nai tamaiti ia e le o foi lele latou le o maua i luga o le upega tafailagi ma Ia. ma isi vaega ia aoga o lo o faaauaua. Pei o le pei o le tulaga lena o lo o popole ai ia le tatou Iunivesite Aoao. Ia o le foi lele o le taofia o aoaoina o i latou o fanau o lo o i ai. Ia ae manaia foi pe ana aumai se fuainumera o tamaiti ia e le a foi. O tamaiti ia e le o mafai ona maua mai ala o aoaoga la e i ai, e fua i ai. Aua ne i te i ua maua i le mea foi lea faapea e 7,000 le aofaiga o tamaiti ia e aoga i gauta, ia ae na o le 200 tamaiti ia e le o aooga mai, ia a o lea o le a tatala atoa ai le 7,000. Fai atu ai foi, ona pei lea e le paleni foi lele le mea. Ae ou te lagona au ia e a foi, o se isi faiga foi lele e mafai ona fai ona e laitiiti fuainumera o tamaiti ia e le o Le le o maua lelei le le o faia mai aoga ma vaega na, aua o lea lava e ua faasopolia ai le tatou atunuu i le mea o le upega tafailagi, e oo lava i Savaii. O lona uiga o le tamaitiiti lava ia le le fia aoga. Ia, ae te iloa e i ai se isi auala e mafai ai, tatau lava ona i ai se auala e mafai ai ona maua le avanoa mo i latou nei. A faapea o lea e piki meaaoga a nai fanau ia i le kolisi, ou te lagona foi e mafai ona omai le au uso na e piki latou meaaoga i le NUS. Ae mo lenei taimi aua o lea foi e le o maua lelei po o fea le taimi e oo ai le faamai i lona taualuga. Pei o i ina sa foi lele o nai faamatalaga foi atonu foi e faatupu manatu ma maua lagona i le tatou atunuu. A o nai vaega na, le iloa po ua leai se pili, le iloa po ua le totogia pili faaae loa. A o le isi tulaga foi lele ona o lea e le i oo le faamai i lona, pei ona e saunoa i le maualuga e tatau ona i ai. Ia a tatou vaavaai foi la i le tulaga e pei ona i ai isi atunuu ia sa tupu ai, ona oo lava i luga toe taamilo mai lalo faapea o lea ua tatala, ae toe oso mai le faamai. Sau le galu, galu tasi. Toe sau le galu tasi. A o le sau foi la o le galu tasi e matua sau lava pei lava o le faatoa sauga o le faamai i lona sauga muamua. Ia o ituaiga tulaga na e pei tatou te vaavaai agai i ai. Ina ne i avea le tulaga o le vave talatala foi lele o, aemaise lava o alo ma fanau. Manaia ia o lau faamanatu lea i le galu. Leai ma se, pei lava ta te faalogo atu e le o mafaufau se sigi galugalu o le faamai. Aua o lea e i ai, e i ai. Aua leaga leaga na tupu i atunuu ia. E tupu i fafo. Niu Sila, Australia, e faalima galu ia e tau ifo ifo i lalo ae toe sau. Ae sau. Ae sau lava pei lava faatoa faatoa oso. Faatoa oso. Ia manaia, manaia lau faamanatu. Manaia tele le faamanatu. Ia atonu foi e faafofoga mai ai ia tau e tau ai se mafaufau, oi e sao foi e ono i ai galu o le mea. Ioe. Fai atu ai foi. Ia ae manaia. Ia, aua e i ai se isi paaga sa talanoa i ai i le tulaga e pei ona i ai le Koviti, lea na maua. Tea, malolo, oi ia manuia, ae te i ua toe maua. Faatoa tigaina. E tigaina. Tigaina, a. Ona o la ua i ai lava le siama, a o la ua toe maua lava, a le, ia, toe aliae. E sili atu la ona tigaina le toe mauaga lona lua lea o le mea muamua. A. E pei o nai mea faapena e tau pea ona. Manaia. Manaia nai molimau na e manaia ae iloa. A. Tagata foi lele lea sa pei lava e sao ai oe aua e foi le tagata lea na faapea foi na fesili foi i ai ae na la alii lou faatafagasegase alii. Fai mai tama soli faapea lava ita e leai se mea. 3 aso e sosoo ai ae vili ae toe fai mai ua toe alu i le falemai. Ia toe fesili atu loa la ua toe okay i le taimi lenei. Ua alii fai mai tama soli toeitiiti lava ua alu alii. Ioe, a le faaeteete ai e, a. Ia, o le fai mai soli, faapea lava ita ia le mea muamua alii. Ae toe sau le mea lona lua toeitiiti lava ua faatofa mai alii. Ioe. Ia, a o nai vaega na o le tatou faamai, ona o lenei vaitau. O le foi lele ua tatou talanoa i le tatala ma le loka, a. O au lea na ou nofo, lea na ou loka i o i le faatoa aliaega o le faamai, a, i Ausetalia. Ia ta te matauina lava le faiga o le, ia aua na loka loa loka, ae te iloa, toatele ia o le au tetee. I le lokaga na. I le loka. Na loka ai. Matuai le, e le itiiti le tetee, matuai toatele o le au tetee. O le mau a le isi tagata atamai foi o le soifua maloloina, ia fai ana interview i luga o le TV ma, a, fai mai le mau a le tagata lena, tatala le faamai se i, tatala ia maua tagata lautele. O le vave na maua tagata lautele, o le vave lena na masani latou tino i le faamai. A, ona mafai lava lea na ola o faamai pei lava o le faamai masani ina ua maua mai na o le tala o le faamai lava ia e leai se fofo i le taimi lenei. A, Ae ia tatala le faamai foi lele ia pesia tagata lautele, ina ia faamasani ai tino o tagata i le faamai. Tusa e faamasani le ola faatasi ma le faamai. Ma le faamai. Ma le faamai. Ia, fai mai loa lea o le mau a le tagata lena, i tatala ia faamai, ae ia tatala ai ma faleoloa, ina ia alu pea le economy o le atunuu latou ia, ia aua ne i, Ia alu lava le faamai. A la foi e alu lava le alu pea le economy o le atunuu. Le manuia lautele o le atunuu. Ma tala i le vaitaumi lena. Ia ae na faiaina lava la na mau, e ui lava la na fainau, na malo lava le mau a le Malo e fai le loka. E fai le loka, ae na manaia la le faataotooga e le Malo, tusa e loka mo le feoaiga o tagata. Tusa e loka oe ia e nofo i lou fale. A matala, e matala na o le faleoloa la i o mo le faiga foi lele, a. Tusa e ke na lou alu lava e te faigaluega, tusa la e alu lava le manuia lautele o le atunuu i galuega fai, a, ma le tupe maua i faleoloa ma pisinisi. Tusa na lou alu lava o ia i o i le falefaigaluega e faigaluega e foi mai e sau i totonu o lou fale. E alu atu i lou fale e alu e faatau, e toe foi mai e sau e toe nofo i totonu o le fale. A. Tusa o le uiga o le tala foi lea, i le aikia a le Malo na fai ai, e loka le mea foi lele o le saolotoga e feoai ai tagata. A, ae tatala le vaega foi o le atunuu le ia alu ai pea le soifua manuia lautele i le economy, i le maua o le tupe maua a le Malo. A, ia alu pea le tagata ia i o, na o le alu atu lava i le fale alu sao lava i o e faigaluega, a, ia totogi tax, a, maua le pay o le tagata, sau i le fale alu sao lava faatau, toe foi mai nofo i le fale. Na o le pau lava lena o mea na e. Pau lava lena o mea na. Se isi mea i. Se isi mea. Leai se alu e tafao i le fale lale, leai se alu e tafao i le fale kalapu, leai se alu i le fale aiga. A, tau maua mai le, o le aikia lena na ou matauina i le faiga e le Malo, e loka le saolotoga o tagata foi ia e feoai ai e faaitiitia ai le pepesi. A, ia ae talatala ia mea foi lava ia ina ia taavale pea le, ina ia taavale pea ia le ia vaega o le atunuu. Ia, atonu o se faatupu manatu foi. Taua foi. Manaia le vaega lena mo le silafia foi o ni aikia foi i lenei vaitaimi, aua e le taitai faigofie le mea lenei. E le faigofie. Le taitai faigofie. O le foi lele o le faatusaga o tatou ma nai atunuu la, ona o o i atunuu la, i le mea lea o le tatala, le mea lea o le tatala ma le ola faatasi ma le faamai. Ona o atunuu la, ia, o tagata matutua e tele lava ina nonofo i fale o tagata matutua. E mafai lava la ona, ia feoai pea tatou ia, lea tatou te malolosi, lea tatou te laiti, lea tatou te malolosi, aua la e i o tatou tagata matutua, la e i o. A oo foi lava e asiasi, ia, na ona asiasi lava toe omai. Ua i ai foi taiala o le o e asi ma le toe omai. Ae leaga la o tatou, ia e moi lava ae le o tagata uma o nai o tatou matua matutua la e i Mapuifagalele. Ia, e i ai isi matua tausi o lea lava e tausi i aiga. La e tausi i aiga. A oo la i ina le faamai, ia, pagatia loa lea ma tatou. O le manumanuga lena lea e i ai. O le manumanuga lena lea e i ai tatou, ona e le pei tatou o nai atunuu la, ia, o le toatele o le fuainumera o le aumatutua, o la e nonofo i totonu o le fale mo aumatutua. A o tatou, e leai se mea faapena, aganuu lava ia le Samoa e ola faatasi lava ma le tinā ma le tamā matua i le aiga. Ia, a aafia loa la le faamai, ia ona aafia. A o nai vaega na, faasoa ai foi i lenei vaega. O le faatalofa mo le Matagaluega Fata o le Soifua Maloloina, faatalofa atu i le Pulega ma le aufaigaluega atoa. Ia, ona o le vaaiga o le tatou faamai, faatalofa atu i le aufaigaluega o i latou o lo o pito i luma, frontliners, mo tatou galuega, faiga o siaki, ia, o le vaaiga o tatou gasegase o lo o taofia i le falemai, vaega uma, o tootua, falemai faaitumalo i tua ma Savaii. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, faatalofa atu foi i le aufaigaluega a le Soifua Maloloina i Tuasivi. Malo lava galulue. Ia faatalofa foi i le lagolago a le Matagaluega o Leoleo. Ia. Matagaluega o Leoleo o le ma le Toefuataiga, ia faatalofa atu i lau Afioga Komesina, Sui Komesina, ia faapea foi vaega eseese ma le aufaigaluega atoa, faigaluega atoa a le Matagaluega o Leoleo. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa mo outou, e le gata foi i lea, a o le fesoasoani o le Fuimu, o le malosiaga faaeletise, ia ma le vaega ia e lagolago, ia aua le vaaiga o le tatou atunuu i lenei vaitau a o tatou i ai i le faamai. Faamalo foi i le tatou atunuu Fata. Ioe. E faatalofa foi i le Failautusi o le Fono, ia, faapea foi lona soa, ia, ma le Ofisa o le Fono Aoao. Ah, lea ua tapena foi mo lenei aso i le i le Fono Aoao Faitulafono, ia, aemaise foi le usuia o le Fono a le Palemene. Ia, manuia outou faiva i le aso, faatalofa atu ma faafeiloai atu, ia, i le alafai mai foi i lenei taeao fou. Faatalofa i auaunaga a Ekalesia eseese o lo o tautuaina si o tatou atunuu, ia faapea foi ia le auaunaga a le Ekalesia EFKS. Ia faatalofa atu i le Pule o le Atinae ma le aufaigaluega i Tualii ma Malua. Malo lava le ala i lenei taeao, o a foi feau ma galuega o feagai ai, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Ae mo le silafia e le tatou atunuu, ia, o lo o i ai pea le tatou atinae mo auaunaga mai lava i tua i lou tunoa. Ia. Ia, o oo mai luma i lau togalaau, la e maua le pulu e fai ai le togalaau a tama ma tina. Ia, e maua le popo, popo ma le sua. Ia. Agai ifo i ai, ia, ma vaega uma na mo lou silafia. E maua foi le latou suauu. Maua le suauu. Po o le a se vaega o manaomia ae afe ane, talanoa i le susuga i le Alii Pule o le tatou atinae, ia mo nisi vaega e te moomia ai. Ia, o lo o i ai foi ma le auaunaga a le vaega o le Tusiata, a, Mataaga, ia, i Leulumoega, ia, o lo o faapea ona galulue ai le Tamaitai Pule, ia, aemaise foi o le latou aufaigaluega, ia, o nisi lava foi o auaunaga masani ua silafia ma iloa e le tatou Ekalesia, ia, aemaise foi o le lautele o le atunuu. Ia, ae manaia pea lou afe ane i ai, ia, e maua ai se malamalamaaga i tulaga e pei ona i ai lea auaunaga. Faatalofa i le Kolisi Malua, lau Susuga i le Alii Pule ma le Faletua, faapea le aiga faiaoga, ia ma faletua, ia ma le Kolisi. Manatu o lo o feagai ma tuuaga i lenei vaitau. Ia. Ia faatalofa atu, malo le galulue. Lau Susuga i le Alii Pule ma le tatou Kolisi Malua, o le auaunaga i le Aoga Tusi Paia a Malua. Ia, malo lava. Manatu o lo o leai ni vasega i le taimi lenei. Ia. Ae toe lava ona ua lata, ia fua i le tatala, ia toe faaauau lea o le tatou Aoga Tusi Paia e pei ona i ai. Faatalofa foi i aoga, aoga faafaifeau i totonu o si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa ia te outou i lenei taeao fou. Ia, o le auaunaga a le faletusi, ia, o le auaunaga masani lava e pei ona ofoina atu mo le mamalu o le tatou atunuu ma le Ekalesia. Ia, ae lelei lou afe mai pea, fesili mo le susuga i le faifeau, ia, aemaise foi o le aufaigaluega atoa, ia, mo lea foi auaunaga taua. O le faatalofa mo le laulau o le Fono Tele, lau Afioga i le Taitaifono ma lou faletua, Susuga i le Toeaina, faapea foi le Susuga i le Taitaifono Toeaina ma lou faletua, malo le alafai i lenei taeao. Faatalofa foi i le Susuga i le Failautusi Aoao ma lou faletua, ia faatalofa foi i le Teutupe ma lou faletua, malo le alafai i lenei taeao. Faatalofa i Matagaluega eseese a le Ofisa Tutotonu, Faauluuluga o Matagaluega, faapea foi le aufaigaluega atoa, malo le ala mai. Ia malo foi taumafai mai i tatou feau ma galuega o lenei aso. Faatalofa i le Laulau-a-Fono a Tama o le Ekalesia, lau Afioga i le Taitaifono, ia faapea foi le Failautusi, ia ma oulua faletua. Faatalofa foi i le Laulau-a-Fono atoa ma outou faletua. Faatalofa i le nofo a Komiti a le Ekalesia, ia malo le alafai i lenei taeao fou. O le tatou Fogafaleono, ia o lo o i ai avanoa i le tatou Fogafaleono. Tau saili se vaega e faalautele ai lau atinae, ia vili mai le 24414, ia o le tatou fesootai mai le susuga ia Galuvao, ia po o le susuga ia Tuala, ia mo nisi vaega e moomia ai ni faamatalaga. A o lo o i ai nai vaega taua e lelei lava le oo mai. Ioe. Manaia lou oo mai, ia, e faasoa ma silasila foi, ia e faigofie ai ona fai se faaiuga mo oe. Auaunaga a le tatou alaata, le EFKS TV, o le TV a lou aiga, ia o le auaunaga masani lava, ia o faasalalauga, o a ni mea e te manatu e fia ono tuuina atu i luga o le alaata aua foi le maimoaga, ia ma le silafia e aiga, o nuu, ia aemaise foi Ekalesia, ia manaia lou vili mai pe susu mai foi, faatalanoa, ia ma tuuina mai, ia ofoina atu se tau talafeagai lelei, ia mo lou manao. Ia ae lelei lou susu mai ma tala mai aau, fesili mo le susuga i le Alii Pule, ia mo lea tulaga. O taeao, taeao tatou alofaaga. Taeao alofaaga. Taeao, ia tatou toe foi foi i tatou alofaaga femolitai, ia mo le mamalu o si o tatou atunuu ma tatou paaga po o fea lava o lo o e mafuta mai ai, atunuu e mamao po o Samoa nei. Ia, tapena ifo sou alofaaga mo taeao. Na ona amata foi lava o le tatou polokalame, alu atu le tatou tala o le tau, o a galuega o le aso, ia alu loa foi ma le tatou alofaaga taeao. Mo le tatou polokalame taeao. Ia, a o lenei aso, malo lava mafuta mai i le tatou polokalame. Toe 3 minute ta le itula e 8 i inei i le tatou Ofisa Autu. Ia manatu foi ua fetaui ma le tatou polokalame i lenei taeao. Malo lava mafuta mai. Ae manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai. Toomaga se tatalo, ia pe a feagai foi ma ni faafitauli o lenei aso ona o galuega o lo o feagai ai. Ia ae mau pea le ki o lau TV, lau televise, ia i le alaata TV 2 o le televise a lou aiga. Ia aua foi polokalame o lenei aso, polokalame a le fanau sosoo mai, ia ma le tala vaifanua mai le alaata 7 a Ausetalia. E faapea foi toe faafofoga i le toe avatu ia o le tatou tala i vaifanua Samoa Taulogologo mai le po anapo. Ia, o polokalame a le fanau ta le 12, ia o le aua ne i galo lou Atua, aua ne i galo lo tatou Atua. Toe faafofoga i le feau folafola o le taeao nei. Ta o le 5 i le itula o le afiafi o le sulu aulama. Ta o le 6 o le tatou faigalotu, ta o le 7 o le tatou Samoa Taulogologo, tala i vaifanua. Ia o le afa o le 7, ia o le tatou tala i vaifanua i Ausetalia mo le mai le alaata 7. Ia faasolo atu ai le tatou polokalame i le vaili le ata ponapona, afa o le 8, ia ma le tatou polokalame kuka, Plate of Origin mai Ausetalia. Faamaea atu ai foi lea o le auaunaga a lau TV 2, televise a lou aiga i lenei aso. Ia ae manuia tele feau ma galuega, feagai ma si o tatou atunuu, tatalo mo i latou o lo o faataotolia gasegase, faapea i latou ua aafia i le Koviti, ia tatalo foi ma i latou ua feagai ma faanoanoaga i lenei aso. Ia. Ia, manuia tele feau ma galuega, aua le fai mea ita ne i agasala, ia aua le nofo aitalafu, ia alofa tele atu. Ia, manatu ua taualuga le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, i lenei foi taeao, ia, ae faaleo pea le agaga faafetai i lo outou taliaina foi o ma tagata i maota ma laoa. Ia, o le a foi sa matou upu ua sala, ia, matou te manatu faamagalo so matou faatauvaa. Ia, e matua lava i ina, ia, e magalo ai so matou faaletonu. Tatou toe feiloai i le itula e 6 i le taeao a taeao, ae mo le taimi nei, manuia tele lenei aso, feau ma galuega o le a feagai ai le tatou atunuu. Tofa soifua. Come to Uncle Johnny's Ice Cream Factory at Faitele for some yummy ice.